Øving 2, den figuren der. Og det jeg skal gjøre der, det å skrive ned flere likeverdige måter av en lineær ligning på. Og de som ikke har øving 2 foran seg, det står ikke kompendiet her, så vi kan skvise det inn, for eksempel på side 101. Der har vi litt plass på side 101. Så hvis dere ser øverst på side 101, side 2, og så kompendium, side 101. For der har vi litt plass, da kan vi skrive inn følgende ting som en ekstra informasjon som ikke står i kompendiet. Så det kan vi skrive ned sammen på side 101 helt øverst her, for det her har vi litt plass. Bare et par setninger. Så her øverst, der kan vi skrive de 2-3 setningene som vi nå skal se på sammen. Ulike måter å skrive en lineær ligning på. Ulike måter å skrive en lineær ligning på, og da starter vi med favorittmetoden eller favorittformen vår, AX pluss B. Det metode 1. Metode 2, som også står da som en figur der og illustrasjon på øving 2, det å skrive 0 lik AX pluss BY pluss C. Og så 3 og 4. Det var en grunn til at jeg skrev dette her på side 101 i kompendiet. Det bare ettpunktsformelen og topunktsformelen. Den kan vi skrive inn her da. Og den står jo på den siden, men vi kan bare samle det. F av x lik. Ettpunktsformelen gir da a gange x minus x1 pluss y1. Og så det topunktsformelen. Som sier det på det siste her, f av x lik y2 minus y1, x2 minus x1, gange parentes, x minus x1, pluss y1. Så det der kan vi skvise opp helt øverst på side 101, helt oppe i hjørnet her, for der har vi litt plass. Og det det som står på figur 2 i øving 2. Og da spør jeg spørsmålet, hvorfor dette der en lineær ligning? Hvorfor dette 1 og 2 det samme? Det ser ikke spesielt likt ut. Hvorfor det her det samme? Hvorfor, skal vi se da, da blir det såpass mye at det ikke sikkert vi får plass til det på side 101 da, hvis jeg skal skrive enda mer nå. Så la meg se hvor vi eventuelt får plass den. Hvis vi går på side 100 da, så har vi litt plass der, ser vi, nede på side 100. Da har vi plass til det beviset som vi nå skal gjøre. Hvis vi går på side 100 i kompendiet helt nederst der, så tror jeg det skal gå bra. For der har vi litt space på side 100. Hvorfor er 1 og 2 like? Altså, hvorfor de det samme?
Hvordan forklarer vi? Hvis vi ikke gjør det matematisk, kan vi forklare det med enkle ord hvorfor det er likt? La oss starte der først. Er det noen som kan forklare hvorfor dette her er faktisk samme tingen? Bare veldig enkelt, sånn, på en ikke-matematisk måte. Det er helt riktig. Det er ingen andre gradsledd der. Det er bare x i første og y i første. Og derfor så er det en første gradsligning. Det er helt rett. Det er ingen andre gradsledd der. Det er helt riktig. Så det var på en måte forklaringen med ord. Og nå kan vi gjøre det algebraisk med matte og komme derifra til dit. Og da er intensjonen at vi starter her på den uvanlige formen, skal jeg ta seg, og prøver å ende opp på den standardformen der oppe. Altså, jeg starter på toeren og går til en. Det er liksom strategi. Strategi. Jeg går altså fra to til en. Dermed. Så la oss se på det. Null er lik. Null er lik ax pluss by pluss c. Ok, da vil du ha y-en for seg selv, slik at det jeg da kan gjøre, det er å bare flytte den over og den over. Slik at hvis du gjør det, så får du minus ax minus c er lik b ganger y. Kjøp dere den. Ok, enig så langt. Som sagt, det eneste gjort er å flytte den over på andre siden, ax og c på andre siden. Det er det eneste gjort fordi at jeg ønsker å få y alene. Ok, og hvis jeg skal ha y, nå har y nesten alene, det er bare en b der som er litt irriterende. Men det vet vi jo hvordan vi gjør. Da tar vi bare b der, og b der. Og da har vi minus ax minus c delt på b er lik y. Enig så langt? Ja, men da har vi at y er lik. Og så tar vi denne. Så da bruker vi en regel som vi akkurat har visket ut av, den brøkkeregelen som en på fremste rad her sa helt riktig. Nemlig at a pluss c del på b, det er det samme som a del på b pluss c del på b. Det var en sånn brøkkeregel som vi lærte om i kapittel 1. Så bruker vi den her, og da får vi minus a delt på b gange x. Og så blir det her minus c delt på b. Ja, det er businessen. Det ser fortsatt ikke helt likt ut, eller? Det er jo noen brøkk og noen minusgreier, og det er jo ikke helt på samme formen, da. Og her er det f av x, og der er det y, og... Stemmer ikke det her, eller? Hva er det som er feil, eller hva er det som er riktig? Den karen der, det er jo a delt på b, det er to konstanter. Men a delt på b, det er en konstant delt på en annen konstant, det er jo bare en ny konstant. Du må stryke den c-en, sa du, og så få b-en opp. For å få ax positiv, eller få det her positivt med, for der er vi negativ, så vi får noe positivt. Ja, men hvordan skal vi greie å få det herifra? Nei, jeg er ikke sikker på det heller. Ja? Det er bare å definere minus a over b som en liten a. Ja. Det er riktig. La meg gjenta det jeg sa der, for det var helt riktig. Det var helt riktig, så la meg gjenta det så alle hører det. Hun sier at
en konstant A delt på en annen konstant B. Altså, det, brøkken av to konstanter, det bare en ny konstant. Altså, litt tullete sagt da. 8 delt på 4, det en konstant delt på en konstant. Men det jo bare en ny konstant, som 2. Slik at hvis vi kaller den her da, for... Jeg tror vi må ta det her. 8 delt på 4, det lik 2. Men det jo samme som A delt på B, lik, men det kan vi kalle bare en ny konstant, så vi kaller bare lille a. Slik at da vår store a 8, den 4, og den 2. Men brøkket 8 delt på 4, det jo bare en ny konstant. Og den kan vi kalle lille a. Så den bare definerer vi oss her som en ny konstant. For ta bare en konstant. Dette en variabel, x en variabel. Men det her bare en konstant. Og det her da, hva dette her for noe? Det bare en ny konstant. Og vi kan kalle den whatever. Vi kan kalle den b. Og da får vi at det her lik y lik a gange x pluss b. Hvor, om vi vil, lille a lik minus a delt på b, og lille b lik minus Klaus delt på Bjørnar. Og det på den formen. Så det der uskyldige bildet her, og det uskyldige bildet her, det faktisk samme tingen da. Så du ser at det går alltid an å skrive en sånn ligning som det her på formen pam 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 lik null. Og du bare flytter altså y-en på andre siden. Og så redefinerer vi konstanta. Hovedpoenget med dette her, ja. Den minusen der? Ja, ja, det et godt spørsmål. Kan vi bare fjerne spørre, eller bare kalle en pluss A? Og det helt rett. Det riktig det vi sier. Ja, vi kan bare kalle en pluss A. Så vi kaller bare minus A delt på B for pittelille A. For det at, av samme grunn som her, for det at brøkken av to tall bare et nytt tall. Og det nye tallet kaller vi pittelille A. Så det helt rett. Vi har bakt inn den minusen der inn i en redefinisjon av en ny konstant. Fordi at to konstanter, brøkken av to konstanter, fortsatt bare en konstant. Fordi at x-ene her, og det er det som viktig, at x-ene utenfor. Men whatever's inni her, bare det konstante, så det bare en ny konstant. Greit. Grunnen til at jeg begynte den veien her, er at nå skal jeg viske ut dette, så får dette tidlig til å tørke, og så begynner jeg her. Og gjør det vi egentlig skal gjøre i dag, eller egentlig gjøre denne timen her, som følgende sted. Da går vi på side 109, øverst på side 109, så tar vi det eksempelet. Øverst på side 109, og det hentet fra, og det her ikke en logistikkoppgave, men det kunne det ha vært, men det her en økonomioppgave. Ok. I bøk 300 Britsøkonomi 2 lærer man om kapitalverdimodellen KVM, eller Capital Asset Pricing Model, KAPM. KVM sier at forventet avkastning til et investeringsobjekt av beta J, summen av risikofri rente, RF, og markedets risikopremie, som en differens mellom to ting. Som varierer med objektets markedsrisiko,
beta j på följande måte. Exempel. Sida 109. KVM. Det är E av beta j är lik RF plus E av RM minus RF gange beta j. Och för att vara helt ärlig, jag förstod egentligen inte vad jag själv läste där. För det att det är du och det är så poängen här, du trenger inte vara ekonom för att förstå det vi nu ska göra. Och detta här tror jag inte ni kommer bort ifrån i andra eller kanske tredje året. Det är beduk 2 då, ni ska först ha beduk 1 och efter beduk 1 så är det beduk 2. Slik att det är stund till kommer till akkurat det här, men det som är huvudpoängen. Det här är bara ett exempel på funktioner som ni vill komma bort i nästan alla fag. Så kunde ha valt ett annat fag än beduk 2, jag kunde ha valt ett logistikproblem, men nu valde jag tillfälligtvis ett ekonomiproblem. För matematiken bak detta här är nøyaktig det samma för detta exempel som ellers. Och det här är egentligen faktiskt bara en ren repetition av det vi har gjort ganska länge, nämligen rätta linjer. Men nu är det in disguise, alltså det skrevet på en så komplicerad måte att det är lätt att bli förvirrad bara av att se alla så här betan och jod och indexan och parentesan här. Men det är det som är huvudpoängen. Oj sån. Det är det som är huvudpoängen med den uppgiften här. Att själv om den tillsynelatande ser komplicerad ut, så är detta här fortsatt en linjär ligning f av x är lik ax plus b. Och det är det som är huvudpoängen med den uppgiften här, bland annat. Så själv om, och det här är bara uppgitt och vi ska inte spöra hur den här kommer ifrån och utledningar och bakgrunden för detta, det lär jag inte mer om i beduk. Det vi ska göra här i detta kurset däremot, det är att lära och förstå ligningar och greja att regna på. Så låt oss göra det. Det här är alltså uppgitt en ligning som kommer som ekonomerna har gitt i fange på oss och E då är förväntad avkastning. E står för expectation. Så vi kan ha det som en huskregel, engelsk så för förväntning. Och vi ser också det att den hakeparentesen där, det är risikopremie. Och det att det här är risikopremie, det trenger vi inte tänka så mycket på egentligen, det är bara uppgitt här för det säger ekonomen. Och RF är det vi kallar markerets risiko, risikofri ränta. Därför är fri. Alltså R för ränta och F för fri då. Och här står liksom betegnelsen. Och där beta är alltså följsamheten för förväntat överskudd och tolkning av det här, det ska vi bara ta för uppgift. Vi ska inte bruka göra ett stort nummer utav att detta här är en ganska komplicerad ligning, men vi ska bara ta det här för något vi får gitt i fange. Men det vi ska greja nu, det är att greja och regna på detta här. Och vara i stånd till att avslöre att den komplicerade ligningen här är faktiskt bara denna. Och vi ska greja och avslöre vad som är stigningstalet, vad som är skärningspunkten och så vidare. Och det är det som är huvudpoängen här nu. Så låt oss starta med uppgave A. Vad slags typ av ligning är det där? Okej. Okay. Linjär ligning. Och frågeställningen, varför är det det? Så visst vi kladdar lite på sidan här bara för oss själva. Vad är vår lilla a och vad är vår lilla b och vad är vår x? Vad är a:n här i det tillfället här? Är någon som ser vad a:n är? Ja.
Det är rentepremien, ja, det är helt riktigt. Att det är rentepremien och vad betyder det i matematiska termer? Förväntningar, ja, av RM och så. Ja, minus. Minus RF, som tillfälligtvis visst nog heter risikofri ränte. Det är en sån ekonom man vet. Grejt. Och vad är vår B? Det är risikofri ränte, alltså RF. Det är helt rätt. Och vad är vår X om du vill? Vad är oavhängig av variabeln? För om vi ska plotta en sån funktion som det här, så ser det en sån ut. X:en där och så F av X där. Och det kallas oavhängig av variabel. Och det här är vår oavhängig av variabel. Men hva er det der da? Det er ikke hva x der. Så hva er noe feil der da? Det er beta j, ja. Som er det. Vi er ikke nødt til å kalle den her for x. Vi kan kalle den for beta j. Og i en del bedriftsøkonomiske sammenhenger, så bruker vi noe annet enn x. Og vi bruker også da, i denne sammenhengen her beta j. Logistikere kan også bruke en del annen notasjon, og det vi så på i forrige eksempel om teamet med linjærprogrammeringsproblemet, så hadde vi x1 og x2. Men det er fortsatt samme tingen. Plott den funksjonen er b. Plott den funktionen där som funktion av beta i det intervallet där när 0 är mindre än lik beta j och mindre än lik 2. Alltså betan ska ligga mellan 0 och 2 ska den här plottas. Så låt oss se lite grann på det. Och då må vi ha en värdetabell. Oj så. Värdetabell och nu ska vi spandera på oss och faktiskt skriva den här upp. Så då lagar jag en tabell sånn som det här. Sån. Och sån. Och sån, och så lagar jag en beta j där. Och så e beta j. Och så det här översta här, det är bara valg. Och det nedersta här är uträkning. Så nå velger jeg med noen hensiktsmessige x'a, og hvis vi skal ha mellom 0 og 2, så velger jeg da 0, 1 og 2 for eksempel, det er jo lurevalg. 0, 1 og 2. Jeg har nå valgt med hensiktsmessige x-verdier, eller i dette tilfellet beta j-verdier, som ligger i det intervallet som jeg har blitt sagt at jeg skal plotte funksjonen i. Mellom 0 og 1, 0 og 2. Så da velger vi 0, 1 og 2. Når betaen er lik 0, hva er funksjonsverdien da når beta j er lik 0? Hva er funksjonsverdien da? Når denne er lik 0, hva er funksjonsverdien da? Er det noen som ser det? Når denne er lik 0, hva er funksjonsverdien? RF, ja, det er helt riktig. Og RF-en, den var oppgitt i vårt tilfelle, var det ikke det? Vi hadde et, jeg tror vi hadde et, skal vi se. Ja, der var det oppgitt. Så vi kan ta og skrive ned hva den der blir da. La oss ta og skrive ned litt den her. RF-en, den var lik 4%, og det er samme som 0,04, pluss, og så parentes. E av RM, hva er det? Det var 5%, samme det. Og det er det samme som 0,05 minus RF, og RF er fortsatt 4%, ganger beta j. Eli. Og det her er konstanten, så blir 0,04 pluss, og 0,05 minus 0,04, det er det samme som 0,01 ganger beta j. Så det er en strek der, og en strek der. Altså,
Om vi vil, så kan jeg ha skrevet den her på når vi skal ha tall. Og det skal vi ikke gjøre før helt på slutten. Så betyr det at min f av x her kan skrives på formen 0,01 ganger x pluss 0,04. Ser du det? At det her vår lineære funksjon når vi setter inn tall. Sånn det egentlig. Og det det samme som i kompliserte ligninger der, og så setter vi inn, og så blir det dette. Så dette stigningstallet, og dette her konstantleddet. Så når betaen lik 0, hva funksjonsverdien da? Når den lik 0, hva blir funksjonsverdien da hvis vi setter beta lik 0? 0,04, ja, for da går den bort, og det bare den som overlever. 0,04. Når betaen lik 1, beta j lik 1. For nå velger vi det at beta j lik 1. Når beta j lik 1, så den lik 1. Og hva blir da funksjonsverdien? 1 ganger 0,01 pluss 0,04, og det blir 0,05. Så ser vi på det siste valget. Det når uavhengig av variabelen 2, og dersom beta j lik 2, så får vi 2 ganger 0,01, som blir 0,02 pluss 0,04, som blir 0,06. Og da vi i stand til å plotte den funksjonen her. Og da kan vi gjøre det. Jeg tror jeg har lyst til å prøve på det. Sånn. Og da det ikke x som i her, men det beta j. Og så ser vi da at, ok, hvis du har her 1, så det 2. 1 og 2. For det var jo dette intervallet vi skulle begrense oss til, mellom 0 og 2. Og så y-verdien, den har en maksverdi på 6, så vi burde ha i hvert fall 0,2, 0,4, ja, 0,6. Sånn. Så at vi her e av beta j, og så beta j. Så har vi her 0,02, 0,03, 4, 0,06. Ok. Så starter vi på verditavelen. Når argumentet null, da vi der. Hva tilhørende y-verdi da? 0,04. Null der, så vi 0,04. Når argumentet en, da vi der. Hva tilhørende y-verdi da? 0,05. Og det blir jo cirka der, blir ikke det, for at 0,05 midt da, og så 1, da vi der. Og siste verdien, når beta j 2, da vi her, så har vi 2, og hva da 0,06? Ja, der sånn cirka. Skal vi se om dette her blir rett da. Det ikke alltid det blir det, nei. Ja, var det ikke det aller verste, kanskje? Der. Da har vi plottet figuren. Så det her e av beta j som funksjon av beta j. Og det vi har plottet da, det altså, det her følsomheten. Følsomhet. Og det som det her av, det her, det forventet avkastning. Det her forventet avkastning.
Og det følsomhet av hva, hvis vi bare ser litt på det. Betajon, det altså den systematiske risikoen for investeringsobjektet relativt til markedsporteføljen sin systematiske risiko. Aner egentlig ikke hva det betyr. Men siden vi ikke skal se på det økonomiske aspektet her, så vet vi at det her kan se på bare som følsomheten for forventet overskudd. Så kan vi se på neste spørsmål. Se, marker på figuren risikofri rente. Hvor det hen på figuren? Risikofri rente, vi skal markere RF-en på figuren. Og hvor den hen? Vi skal markere den der og ta i konstantleddet. Altså, vi skal markere på figuren. Den ben her det vi skal markere på figuren. Og hvor den ben her? For det jo RF i vårt tilfelle. Hvor den ben der i vårt tilfelle? 0,04, ja. Så den her. RF er lik 0,04. Hvis du gjør sånn og satt det bare et pil sånn, så har jeg markert den. Det risikofri renta. Ok, det var oppgave C. Så går vi på oppgave David, som regn ut markedets risikopremie på det greia der, via stigningstallet. Ok. Han bare går rett på det, Sonny. Vi skal regne ut markedets risikopremie. Markedets risikopremie. Og det det samme som E av RM minus RF. Det det vi skal regne ut. Men altså, de ber oss regne ut den karen her, og den som står i hakeparentesen her. Og hva det for noe? Hva den risikopremien i denne sammenheng? A, X eller B? Eller begge deler? A, ja. Det vår A. Men det samme som stigningstall. Men hvis vi ser litt på det da, så kan vi for eksempel se på den trekanten her. Skal det være omtrent her da, den. Ser vi på den trekanten her, så kaller vi den her for delta x, og den der kaller vi for delta y. Og da det stigningstallet, hva det i termer av delta x og delta y, er det noen som husker det? Hva stigningstallet her, hvis vi skal skrive det med delta x og delta y? Da dette her delta y, og det her delta x. Hva da stigningstallet? La oss se om det stemmer. Hvis den der hadde vært null, hvilken type linje har vi hatt da? Si det høyt, for at jeg tror det rett det dere sier. Hvis delta x-en hadde vært null, nei, delta y-en hadde vært null, denne her gapet her hadde vært null, hva kan du si om den røde linja da? Den hadde vært flat, ja. Horisontal. Slik at da ser vi liksom at det her stemmer sånn noenlunde. I hvert fall, det ser rimelig ut at det stemmer i intuisjon. Og hva det her da? Hva det gapet der? Det her 0, skal være 0, ja, det skal det skal være 0,6 da. 0,06. 0,06 minus 0,04. Det blir jo 0,02 da.
Nej, det är riktigt sånt där. För det är flera måter att göra det på. Kan du göra det på en måte först och ska göra det på en annan måte efterpå och du är på en andra måten. Så det är helt rätt. Men låt oss ta denna måten först. Det betyder att vi kan välja vilken trekant vi vill. För vi kan välja för exempel den här trekanten här. Och det gör också samma. Då har vi en annan delta y märket och delta x märket. Så vi kan välja den trekanten vi vill, men den här är så liten och klönet att vi vill ha lite större än, för då blir det enklare. Då är det inte så lätt att göra fel när det ting är lite stort. Då så prövar vi på det först. Låt oss ha den stora trekanten först. Då blir det 0,6 minus 0,4 delt på, och vad är ändringen i x då? Därifrån till dit. Det är 2 minus 0. Och det här grejer vi det i huvudet. 0,02 delt på 2, vad är det för något? Jag ska ta det i huvudet. 0,01. Det är rätt. Och så ska vi göra det på nästa metod, så akkurat sånt som du säger. Låt oss pröva på det. Då ryk detta här. Då ska vi pröva på det som blev helt riktigt besagt lite längre upp i salen. Låt oss pröva på en annan trekant. Annan trekant. Låt oss pröva på det. Och låt oss ta den lilla trekanten här istället för och ta den här då delta y-märket del på delta x-märket. Så prövar vi det. Då får vi stigningstal. Stigningstal är lik delta y-märket del på delta x-märket. Och den lilla trekanten, vad blir det då? Då blir det sån. Och här är 0,55. Det ser vad den är. 0,055. Då har vi regnat ut den där. Verdien som 0,055. Och vad är y-verdien där? Det är 0,04. 0,04. Och vad är då denna delta x-en därför att det är dit? Det är 1 minus 0. Det är ändringen i x. 1 minus 0. När vi satt in det. Kan vi se om jag har gjort det här rätt. Det ska vara 1,5, ja. Det är denna trekanten ni såg på. Den där. Denna trekanten, delta y. Så kan du se på 1,5 är det jag gjorde. Och då ska det här bli. Ja, jag tror de måste stötta med lite en lite bättre figur. Där har vi en lite bättre figur. Kan vi se, 190. Och då blir det här 1,5 ska det vara. Och så sätter vi in det här nu och får 0,01 också här. Och då ser vi att det som är huvudpoängen här. Detta här är en rätt linje. Vi måste bara identifiera vad som är konstantledde b, stigningstalet a och oavhängig av variabeln x. När vi plottar den linjen här så ser vi att det här har en ekonomisk tolkning i denna sammanhang, risikofri ränta, och det kan vi markera direkt på figuren på denna måten. Efter att vi har en rätt linje, för av och till är det ofta vi får det vi fångar i rätt linje, så kan vi hjälpa sådana trekanter, en stor en eller en liten en, finna stigningstalet. Det vi har gjort av timmen här är också väldigt aktuellt i förhållande till övning 2. Så jag blir här nu de nästa timmen sammen med er och hjälper er med övning 2, så hoppas jag att många kan bli här och regna övning 2 samman med oss.